ko, awak buru-buru pulang. Abak wak lah payah manunggu di rumah. Baa sih? Ada servis. Rame ya. Aduh, dasar PK butut nih. Sangsara. Baa lo Honda barongkak, Honda ndak salah doh. Ndak tu ndak layak untuak dipakai doh, masa dipakai juo untuak maojek. Maksudnyo dicek dulu sabalum dipakai. Kau awak bayia saparuahnyo, awak ndak sampai tujuan doh. Jalan awak jalan kaki. Kurang ini. Ah, 5.000 doang nih. Kirain 10.000. Gimana nih banyak? Alah, Honda butuik. Dibayia 5.000 berang tu. Untuang wak agiah 5.000. Kalau ndak wak agiah, kasai lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, hidup nih. Mbak, Mbak, udah hidup lagi nih motornya. Eh, Mbak, Mbak, udah hidup lagi motornya nih. Ndak nio doh. Alah, Honda butuik, mati tadi, kayak amak-amak, ambo di ateh Honda.